Сывӕллӕтты ахуырадыл хуыздӕрырдӕм цы фӕзындзӕн? Ахуырдзауты хъуыдыкӕнынадыл куыд бакусӕн ис? Уыцы фарстатыл бирӕ специалисттӕ хъуыды кодтой. Афтӕмӕй фӕзынд национ проект Ахуырады фӕлгӕты ногдзинад шахмӕтты уроктӕ. Ног проект 2018 азӕй фӕстӕмӕ ӕххӕстгонд цӕуы Цӕгат Ирыстоны дӕр. Куыд? Ууыл ныхас кӕндзыстӕм нӕ абоны программӕйы. Эфиры программӕ «Дуг, цаутӕ, адӕм». Ӕмӕ уал уӕ базонгӕ кӕндзынӕн нӕ фыццаг уазӕгимӕ. Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы шахмӕтты федерацийы цӕстдарӕн советы сӕрдар Хъамырзаты Олег. Уе зӕртӕ хорз. Дӕ бон хорз, Олег. Дӕ бон гыццыл раздӕр цы ныхӕстӕ ракодтон, уымӕ гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, бамбӕрстай, нӕ ныхас шахмӕттыл кӕй уыдзӕн. Бӕлвырддӕр зӕгъгӕйӕ та уроктыл. Дӕуӕн дӕр уыцы хъуыддаг ӕнӕзонгӕ нӕу фарон ӕмӕ ацы аз райдиан кълӕсты сывӕллӕттӕ ахуыр кӕнынц шахмӕттӕ. Ахӕм уроктӕ сын сфидар кодтой. Ды та дӕ шахмӕтты федерацийы кусӕг. Ӕмӕ дӕм куыд кӕсы, уый хорз у ӕви райдиан кълӕсты скъоладзаутӕ нырма ӕвзонг сты уыцы зонындзинӕдтӕ райсынмӕ? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сывӕллонмӕ, гыццыл сывӕллонмӕ дӕр, скъоламӕ дӕр чи нӕ бацыди, уымӕ дӕр вӕййынц цыдӕр миниуджытӕ, кӕцы йын ис размӕ раиртасын, кӕцытӕ ис равдисын. Зӕгъӕм, дунеон чемпион, дунеон чемпионтӕй йӕ хуыздӕр Капабланка сахуыр кодта шахмӕттыл 4 азы. Ӕмӕ бирӕтӕ ныртӕккӕ гроссмейстертӕ, хуыздӕр хъазджытӕ чи сты, 4 азы, 5 азы райдайынц хъазын ӕмӕ размӕ рацӕуынц. Ӕмӕ размӕ рацӕуынц, фылдӕр сын фентысы сӕ царды мидӕг, хуыздӕр сын ӕнтысынц иннӕ царды куыстытӕ куы райдайынц архайын, уыдон, уӕд уым. Ӕмӕ дунеон практикӕ куыд равдыста, афтӕмӕй сывӕллоны цас раздӕр сахуыр кӕнай, тыхахуырӕй нӕ, фӕлӕ йӕхи фадат куыд у сывӕллоны фадат куыд у, уымӕ гӕсгӕ, уыйбӕрц ӕнцондӕр сахуыр уыдзӕн, уыйбӕрц йӕхицӕн уыдзӕн ӕнцондӕр ӕмӕ уыйбӕрц ӕнцондӕр уыдзӕн сывӕллонмӕ цы курдиат ис, уый стӕй равдисын. Ӕмӕ практикӕ ӕвдисы, дуне адӕм чи архайдтой, педагогикӕ чи сӕвӕрдта сывӕллӕттӕн. Цас раздӕр мах райдайӕм ахуыр кӕнын, уыйбӕрц сывӕллонмӕ цы курдиӕттӕ ис, уыйбӕрц ӕнцондӕр раиртасдзыстӕм ӕмӕ уыйбӕрц ӕнцондӕр уыдзӕн сывӕллонӕн дӕр, цы миниуджытӕ йӕм ис, уыдон равдисын. Бамбӕрстон ӕй. Ерма мын зӕгъ, дӕ хорзӕхӕй, кӕд сусӕг нӕу, дӕхимӕ цавӕр дӕсныйад ис, цӕуыл сахуыр кодтай? Фыццаг бацыдтӕн исторический факультетмӕ, кастӕй фӕдӕн, стӕй ныртӕккӕ кусын юристӕй. Куыд бирӕтӕ. Цӕмӕ гӕсгӕ дӕ фарстон, уый ӕвӕццӕгӕн бамбӕрстай. Сӕрмагонд шахматисттӕ ахӕм номхыгъд скъолаты штатон расписанийы нӕй. Ӕмӕ уыцы предметтӕ амонынц кӕнӕ райдиан кълӕсты ахуырдзаутӕ, кӕнӕ физикӕйы, математикӕйы, кӕнӕ ӕндӕр ахуыргӕнджытӕ. Нӕ? Вӕййы афтӕ ӕмӕ физкультурӕйы ахуыргӕнӕг дӕр амоны шахмӕттӕ. Уӕд мӕ базонын фӕнды, ӕз шахматист нӕ дӕн, фӕлӕ мӕ сӕвӕрдтой шахмӕттӕ амоныны сывӕллӕттӕн. Ӕз ӕй хъуамӕ куыд рабӕрӕг кӕнон, ацы сывӕллонмӕ курдиат ис ӕви нӕ? Ома, мӕ ныхас ууыл у, хуымӕтӕг ахуыргӕнӕгӕн йӕ бон бауыдзӕн раиртасын, сывӕллонмӕ исты курдиат хӕццӕ кӕны ӕви нӕ? Шахмӕттӕ куыд алы дӕсныйады дӕр, афтӕ хъуамӕ амонгӕ кӕна специалист. Чи зоны уыцы хъазт, чи ӕмбары, уый тыххӕй ӕмӕ сывӕллон дӕр уайтагъддӕр сывӕллоны нӕ асайдзӕн, уый дӕр бамбардзӕн, зоны ӕви не, нӕ зоны, чи йын амоны, уый раст ын бамбарын кодта ӕви нӕ. Ӕмӕ уый тыххӕй цас фылдӕр нӕм уой специалисттӕ, шахмӕтты цӕг тренертӕ, уыйбӕрц ӕнцондӕр уыдзӕн стӕй сывӕллӕттӕн, цӕмӕй бамбарой хъазт, цӕмӕй размӕ рацӕуой, айдагъ нӕ республикӕйы нӕ, фӕлӕ стӕй Уӕрӕсе ӕмӕ дунеон хъызтыты дӕр. Ӕмӕ кӕддӕр ма уый Сократ дӕр ма дзырдта мӕнӕ Платоны диалогты, зӕгъгӕ, кӕд ӕмӕ хъуыддаг амонӕм, уӕд ӕй хъуамӕ амона ӕрмӕстдӕр специалист, ӕрмӕстдӕр уӕд хъуыддаг размӕ рацӕудзӕн. Фӕлӕ нӕ скъолаты педагогтӕ куы райсӕм, уӕд уыдонӕн ис сӕхи. сӕхи хорздзинӕдтӕ, уыдон сты педагогтӕ, зонынц сывӕллӕтты, зонынц сывӕллӕтты зондахаст. Ӕмӕ сын уый ххуыс кӕндзӕн сывӕллӕттӕн бамбарынӕн. Фӕлӕ шахмӕтты дӕр, физикӕйы дӕр, астрономийы дӕр хъуамӕ амона, чи дзы хъуыддаг чи зоны, чи йӕ мбары, дӕсныйад кӕмӕн и, уый. Ӕмӕ уӕдӕ йер сымахимӕ исчи ӕмгуыстад кӕна ахуыргӕнджытӕй? Кӕнӕ сымах искуыдӕй ӕххуыс кӕнут скъолаты ахуыргӕнджытӕн, ныртӕккӕ сывӕллӕттӕн шахмӕттӕ чи амоны, уыдонӕн? Хорз ӕххуыс кодтой ӕмӕ кӕнынц 49-ӕм скъола, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ис скъолатӕ горӕты дӕр, республикӕйы дӕр, Беслӕны скъола, кӕцытӕ ахуыргӕнджытӕ дӕр зонынц. Уый айдагъ абон нӕ фӕзынди, фӕлӕ цалдӕр азы дӕргъы уыдон фӕдзурынц шахматисттӕм, ӕрбацӕуынц сӕм, фӕаразынц дзы ерыстӕ. Мӕнӕ кӕй хонынц Белая ладья, сывӕллӕтты ерыстӕ уым фӕаразынц ӕмӕ чи мбары директорты контингентӕй, нӕ скъолаты директортӕй шахмӕттӕ цы пайда хӕссынц сывӕллӕттӕн, уыдон кӕддӕриддӕр фӕдзурынц тренертӕм дӕр, скъоладзаутӕм дӕр ӕмӕ аразынц. Цӕмӕй бӕстондӕр куыст цӕуа. Цӕмӕй бӕстондӕр цӕуа куыст. Ӕрӕджы, зӕгъгӕ, фарон ӕндӕраз Ногиры куы байгом кодтой шахмӕтты скъола, уӕд уый стыр цау уыди. Уӕлдайдӕр та республикӕмӕ Анатолий Карпов куы ссыди, уӕд. Ӕз шахмӕттӕн ӕппындӕр ницы мбарын, фӕлӕ мӕнӕн дӕр уый егъау цау уыди. Уымӕн ӕмӕ йӕ рӕстӕджы, ӕз ма хъуыды кӕнын, Карпов Каспаровы ерыстӕ куы цыдысты, уӕд уыдон ӕгас дунейы цӕрджытӕ иуылдӕр уымӕ кастысты. Ӕмӕ Анатолий Карпов ардӕм куы ссыди, уӕд йӕ ныхасы афтӕ бафиппайдта, ома дӕ сахуыргӕнӕджы бацӕттӕ кӕнынӕн хъӕуы 1 000 000 сомы бӕрц. Ома сӕ куы адих кӕнай, уӕд иу ахуыргӕнӕгӕн 100 000 бӕрц. Цӕмӕн афтӕ уайы? Зынаргъ дӕсныйад у ӕви дзы мӕ цавӕрдӕр арф сусӕгдзинӕдтӕ ис ӕмӕ уыдоныл ӕхца хардз кӕнын хъӕуы? Шахмӕттӕ сты, ӕвӕццӕгӕн, иннӕ спорты хӕйттимӕ сӕ куы абарӕм, уӕд ӕппӕт, ну, асламдӕртӕй иу. Уый тыххӕй ӕмӕ дзы стыр фӕз нӕ хъӕуы, куыд футболӕн. Дуне ӕфсӕйнӕгты дӕр дзы нӕ хъӕуы. Йӕ фӕйнӕг, йӕ фигурӕтӕ аслам сты, уыдон зынӕй дзы ницы и. Фӕлӕ хъазты мидис, хъазты сусӕгдзинӕдтӕ уыдон чи зоны ӕмӕ чи бамбарын кӕнын йӕ бон кӕмӕн у, ахӕмтӕ бирӕ не сты. Ахӕм специалисттӕ сты хӕрзгыццыл. Ӕмӕ, зӕгъӕм, Советон Цӕдисы скъола уыди ӕппӕт хуыздӕр. Уым шахмӕтты тренертӕ ахуыр кодтой Мӕскуыйы институт физкультуры, ГЛОЦФАК хуынди. Ӕмӕ сӕ ахуыр кодтой 5 азы. Уый тыххӕй ӕмӕ хъуамӕ зоной физиологи, хъуамӕ зоной, цы хъуамӕ хӕра сылгоймӕгтӕ, сывӕллӕттӕ соревнованиты рӕстӕджы, соревнованиты фӕстӕ, цӕмӕй ӕппӕт Советон Цӕдисы хъазджытӕ дӕр уый руаджы размӕ рацыдысты ӕмӕ сын алы хъазты алы мидис дӕр, алы сусӕгдзинад дӕр бӕрӕггонд уыди. Ӕмӕ сӕ цӕттӕ кодтой афтӕмӕй, цӕмӕй уыдон дӕр уыцы хъазты сусӕгдзинӕдтӕм барой ӕмӕ ӕмбулой. Ӕмӕ йӕ нӕ кӕд ӕмӕ фӕнды, цӕмӕй нӕ сывӕллӕттӕ, нӕ скъолаты чи ахуыр кӕны, шахмӕттӕм чи цӕуы, уыдон цӕмӕй айдагъ сӕ рӕстӕг сӕхи ма ирхӕфсой, фӕлӕ ма суой ӕнтыстджын хъазджытӕ. Уый тыххӕй сын хъӕуы хорз специалисттӕ, ӕмӕ уыцы специалисттӕ бацӕттӕ кӕнын хъӕуы. Хъӕуы сын фидын. Ер зӕгъӕм, скъола каст куы фӕдӕн, уӕд ӕппӕт фыццаджыдӕр бакодтой, фӕдзырдтой мӕм, уыди мӕм цыдӕр дӕсныйад, ӕмӕ мӕм фӕдзырдтой спортскъолайы, ӕмӕ мӕ фыццаг куыст уыди тренер, куыд тренер, афтӕмӕй. Ӕмӕ уӕд тренеры мызд уыди 90 сомы. Уӕды рӕстӕджы ныртӕккӕйы аргъӕй уый уыдзӕн иу 90 000, цы балхӕнӕн уыди, уымӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ йӕ тренертӕн уыйбӕрц фидын, цӕмӕй дӕсныйадмӕ, тренеры дӕсныйадмӕ цӕуой нӕ фӕсивӕд, цӕмӕй, зӕгъӕм, арӕх куыд вӕййы, зӕгъӕм, ахуыр кӕны кандидат мастера, мастер университеты, ахуыр кӕны филологический факультеты, юридический, экономический. Ӕмӕ каст куы фӕвӕййы, уӕд ын фадат вӕййы кӕнӕ искуыдӕм бацӕуын офисмӕ экономистӕй кусын, кӕнӕ та, чи зоны, йӕхи фӕнды, цӕмӕй куыд тренер, афтӕ куса. Уый тыххӕй мӕм ис зонындзинӕдтӕ, чи зоны, йӕхи дӕр фӕнды сывӕллӕттӕн бацамонын. Фӕлӕ цӕмӕй ацӕуа ӕмӕ сывӕллӕттӕн амона, уый тыххӕй хъуамӕ мызд дӕр ахӕм иса, цӕмӕй йӕхи фӕнда, зӕгъгӕ, мын ацӕудзынӕн. Йӕхи йӕ бон фӕдарын. О, фӕдарын мӕ бон уыдзӕн, мӕ бинонты фӕдарын мӕ бон уыдзӕн, куыст зонын ӕмӕ ацӕудзынӕн ӕмӕ тренерӕй кусдзынӕн. Йе ахӕм фадӕттӕ нын арӕзт куы фӕуой, куы фӕзыной ӕмӕ куы сӕ саразӕм, уӕд кусджытӕ дӕр, нӕ тренертӕ дӕр фылдӕр уыдзысты ӕмӕ сӕ куысты къӕпхӕн дӕр уыдзӕн бӕрзонддӕр. Олег, ӕрдӕбонӕй куыд загътон, афтӕмӕй Ногиры байгом кодтой шахматты скъола, ис нӕм шахматты федераци, шахматты клуб рагон традицитимӕ. Нырма скъолаты фӕзындысты уроктӕ дӕр. Куыд дӕм кӕсы, уыцы хъарутӕ иуылдӕр иумӕ куы баиу кӕнӕм, уӕд цавӕр фидӕн ис шахматтӕн куыд спорты хуызӕн республикӕйы? Ну, мӕ хъуыды афтӕ у, ӕмӕ гӕппӕй дугъ нӕ уайы, ахӕм фыдӕлтыккон ныхас ис. Ӕмӕ кӕд ӕмӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй фыццаджыдӕр ахъуыды кӕнӕм, цы нӕ фӕнды, нӕ фӕсивӕд цы хъуамӕ, цы сын хъуамӕ бантыса, о. Йе та хъуамӕ сӕ рӕстӕг ирхӕфсой, зӕгъӕм, хъылмайӕ кӕнӕ исты ӕвзӕр митӕм ма цӕуой ӕмӕ сӕ уый тыххӕй сын шахмӕттӕ амонӕм. Йе та сын шахмӕттӕ амонӕм, цӕмӕй цыдӕр спортивон ӕнтыстдзинӕдтӕ сын фӕзына. Ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ уымӕн хъӕуы программӕ плангонд, цӕмӕй нӕхӕдӕг зӕгъӕм, цы нӕ фӕнды, цӕмӕй хъуамӕ суӕм республикӕтӕ хуыздӕр хъазджытӕ махмӕ уой, йе та Цӕгат Кавказы, чи зоны, гӕнӕн ис ӕмӕ сӕ скӕнӕм ӕппӕт хуыздӕр хъазджытӕ. Иу азмӕ нӕ, фӕлӕ иу 3-4 азмӕ уый сӕххӕст кӕнӕн ис. Ӕмӕ кӕд ӕмӕ ахӕм цель кӕй фӕзӕгъынц, нӕ разы снысан кӕнӕм, ӕмӕ йын цӕуын райдайӕм, уӕд нын бантысдзӕн уый. Фӕлӕ фыццаджыдӕр хъуамӕ нӕхӕдӕг снысан кӕнӕм, цы нӕ фӕнды. Уымӕн нырма нӕ республикӕйы ахуырады министрад дӕр ӕмӕ Уӕрӕсейы дӕр йӕ рӕстӕджы Ольга Васильева афтӕ загъта, ома ацы шахматты урокты нысан у, цӕмӕй сывӕллӕттӕ хъуыдыджындӕр уой, сӕ зондахаст гыццыл аива, мӕнӕ аналитикон зондахаст кӕй хонынц, уый, цӕмӕй сывӕллӕттӕн сӕ бон уа сӕ мӕгъа ныхӕстӕн, хъуыддӕгтӕн размӕ 2-3 къахдзӕфы раздӕр кӕсынӕн. Ӕвӕццӕгӕн, уый тыххӕй. Ӕмӕ уыцырдыгӕй куы ркӕсӕм ацы фарстамӕ, уӕд та? Бирӕ миниуджытӕ дӕттынц шахмӕттӕ сывӕллонӕн, куы райдайыс йемӕ архайын, уӕд. Уый тыххӕй ӕмӕ фыццаджыдӕр, зӕгъӕм, иу ран йӕ бон бадын кӕмӕн нӕу, уымӕн уый дӕттынц ахӕм миниуӕг, усидчивость кӕй фӕхонынц, цӕмӕй ӕрбада ӕмӕ цалынмӕ хӕстгонд ын цы нӕ у, уый нӕ сӕххӕст кӕна, уӕдмӕ ма слӕууа, ма ацӕуа. Уыцы миниуӕг дӕттынц талф-тулф, мӕнӕ чи рауайы сывӕллӕттӕй куыд вӕййынц, афтӕ. Иннӕтӕ та вӕййынц ахӕм ӕмӕ уӕззаугонд вӕййынц. Уыдонӕн та шахмӕттӕ раттынц рог хъуыдыйы фадат. Фӕсӕрӕндӕр. О, сӕрӕндӕр вӕййынц сывӕллӕттӕ. Ӕмӕ афтӕмӕй иутӕн дӕр ӕххуыс вӕййынц, иннӕ сывӕллӕттӕн дӕр ӕххуыс вӕййынц. Ӕмӕ ӕххуыс сын кӕнынц, цӕмӕй размӕ рацӕуой сывӕллӕттӕ, фӕзына сын. Олег, ды дӕхӕдӕг никуы фӕфӕсмон кодтай, шахмӕттимӕ кӕй сбастай дӕ цард, ууыл? Раст зӕгъгӕ, цы рӕстӕджы райдыдтон шахмӕтты архайын, мӕнӕ хистӕр кары чи сты, нӕ шахматисттӕ, уыдон сӕ хъуыддӕгтыл мӕнӕй фылдӕр дӕр ма радзурдзысты. Уӕд шахмӕттӕ уыдысты тынг бӕрзонд ӕвӕрд. Кадджын. Кадджын ӕвӕрд. О, зӕгъӕм, алы бон дӕр нын искуыдӕм турнирмӕ куы ацыдыстӕм, уӕд нын фыстой ӕхца. Мусы хца йе скъоладзауӕн уый гыццыл ӕхца нӕ уыди, ӕртыгай сомтӕ, фӕндзгай сомтӕ кӕй хъазыдыстӕм, уый. Скъолайы горӕты номыл кӕй хъазыдыстӕм. Ӕмӕ скъоладзауты хсӕн, кӕрты хсӕн ахӕм лӕппутӕ, чызджытӕ нымад уыдысты. Хӕлӕг сӕм кодтой, сӕ хуыздӕртыл нымад цыдысты, лидертӕ уыдысты, в общем. Ахӕм фӕсивӕд. Ӕмӕ уый руаджы фӕсмон нӕ, фӕлӕ хӕлӕг нӕм кодтой уӕд. Йӕ ахӕм уавӕрты нӕ ныртӕккӕ куы уаид Ирыстоны, уый та нӕ бон у саразын, бӕрзонд сӕ ном куы сӕвӕрӕм, уӕд. Уӕд хӕлӕг кӕндзысты иннӕты дӕр ӕмӕ уыдон дӕр сӕ сывӕллӕтты ӕрвитдзысты ныййарджытӕ, цӕмӕй сахуыр кӕной. Сывӕллӕттӕн дӕр фӕнддзӕн, цӕмӕй сӕхи равдисыны фадат сын фӕуа. Бӕргӕ ахӕм уавӕр куы уаид нӕ шахмӕтты размӕ. Омӕ иугӕр ныртӕккӕ ахуырады ахӕм ногдзинад фӕзынди ӕмӕ скъолаты райдиан кълӕсты ахуырдзаутӕн уал амонынц шахматы сусӕгдзинӕдтӕ, уӕд чи зоны, ӕмӕ ма раздӕр цы куырыхон шахматисттӕ уыдис Ирыстоны, уыдоны ном дарддӕр ахӕсдзысты ныры кӕстӕртӕ. Нӕ зӕрдӕ дарӕм. Нӕ зӕрдӕ дарӕм ууыл. Хорз. Олег, стыр бузныг, кӕй нӕм ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй. Мах нӕ ныхас гыццыл дарддӕр акӕндзыстӕм рекламӕйы фӕстӕ. Эфиры программӕ «Дуг, цаутӕ, адӕм». Абон ныхас кӕнӕм шахмӕтты уроктыл скъолайы. Нӕ уазджытӕ сты Бесолты Ритӕ, Дзӕуджыхъӕуы 13-ӕм скъолайы директоры хӕдивӕг хъомыладон фарстаты фӕдыл, ӕмӕ уыцы скъолайы ахуырдзау Хъозаты Аслан. Алы бон ӕгас нӕм цӕут. Ритӕ, мӕ фыццаг фарста, ӕвӕццӕгӕн, дӕумӕ уыдзӕн. Фарон ацы аз скъолаты сфидар кодтой шахмӕтты уроктӕ. Нырма уал райдиан кълӕсты. Дӕумӕ гӕсгӕ, уый хорз у ӕви нӕ? Хъӕугӕ хъуыддаг у? Мӕнмӕ гӕсгӕ, уый тынг хорз хъуыддаг у, уымӕн ӕмӕ шахмӕттӕй хъазгӕйӕ сывӕллон ахуыр кӕны хъуыды кӕнын, йӕ зонындзинӕдтӕ кӕнынц хъӕздыгдӕр. Мӕм афтӕ кӕсы. Ӕмӕ райдиан кълӕсты ахуырдзауты уал кӕй райдыдтой ахуыр кӕнын, афтӕ хуыздӕр у ӕви куыд хистӕр кӕнынц? Цас раздӕр райдайа сывӕллон шахмӕттӕй хъазын, уыйас йӕ интеллектуалон рӕзт уыдзӕн уӕлдӕр. Мӕм афтӕ бӕрзонддӕр, мӕм афтӕ кӕсы. Йемӕ уыд, ӕвӕццӕгӕн, Аслан дӕр райдиан кълӕсты райдыдта ахуыр кӕнын шахмӕттӕ. Куыд мын загътой, афтӕмӕй хорз арӕхсыс. Дӕ зӕрдӕмӕ цӕуы? Мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы шахмӕттӕ. Цӕмӕй? Йе шахмӕттӕ ӕппындӕр нӕ зонын хъазын. Ды та сыл сахуыр дӕ, ӕнцон уыди ӕви нӕ? Цӕмӕй фӕцыдысты дӕ зӕрдӕмӕ? Шахмӕттӕй хъазгӕ, шахмӕттӕн хъазын рагӕй уарзын, ахуыр мӕ кодта мӕ фыд Ибрагим. Фӕлӕ не скъолайы шахмӕтты урок куы фӕзынд, уӕд тынг бацин кодтон. Шахмӕттӕй хъазгӕ адӕймаг кӕны хъуыды, зонд ахӕстдӕр уӕрӕхдӕр кӕны. Мӕн тынг фӕнды, цӕмӕй ме мбӕлттӕ шахмат телефонты хъазыны бӕсты фӕлтау хъазой шахмӕттӕй, уӕд ахуыр дӕр хуыздӕр кӕндзысты. Ӕмӕ ма кӕс, сымахӕн шахмӕтты уроктӕ амонын куы райдыдтой, уӕд ды иунӕг нӕ уыдтӕ, нӕ? Къласы цал адӕймаджы вӕййы. Дӕ хуызӕн ма исчи хорз сахуыр кодта шахмӕттӕй хъазын? Ӕз афтӕ хъуыды кӕнын хорз. Алчидӕр бамбӕрста, куыд хъӕуы хъазын, афтӕ. Ну, мӕнӕн тынг цӕуы мӕ зӕрдӕмӕ шахмӕттӕ къайер иннӕтӕн та зӕгъон. Рамбулыс дзы? Иуӕй хатты Скъолайы чемпион у. Ага, уӕдӕ ага, дӕр хъазыс. Ӕрдӕбон уӕ хӕдразмӕ уыди нӕ программӕйы уазӕг шахмӕтты федерацийы цӕстдарӕн советы сӕрдар Хъамырзаты Олег, ӕмӕ мӕ тынг фӕндыдаид, цӕмӕй ды йемӕ ахъазыдаис, фӕлӕ куыддӕр нӕ рауад. Рита, дӕумӕ бафӕрсын фӕнды. Йӕ интервьютӕй иуы ахуырады министр Ольга Васильева кӕддӕр афтӕ загъта, ома сывӕллон шахмӕттӕ куы ахуыр кӕна, уӕд йӕ ахуырады ӕмвӕзад фӕхуыздӕр вӕййы иу 40%. Дӕумӕ гӕсгӕ уый раст у? Мӕнмӕ дӕр афтӕ кӕсы. Уый тыххӕй ӕмӕ иннӕ предметтӕ дӕр хуыздӕр ахуыр кӕны, уӕд логикон мышление, по-русски говоря, фӕхуыздӕр вӕййы тынг ӕххуыс у. Дӕумӕ гӕсгӕ шахмӕттӕ математикон циклмӕ Математикон цикл, уӕдӕ. Ӕмӕ уӕд иугӕр математикон зондахаст ис сывӕллонмӕ, уӕд гуманитарон предметтӕ гыццыл ӕвзӕрдӕр нӕ фӕахуыр кӕны? Нӕ, дӕр тынг хорз у. Ӕртӕккӕ ис ахӕм, ФГОС-ы ис ахӕм ну, дзырддаг или куыд зӕгъон, метапредметный подход. То есть все во взаимодействии, да. Это очень полезно, наоборот. Ӕмӕ йӕ дӕумӕ гӕсгӕ ныртӕккӕ уал райдиан кълӕстӕ нӕ фыццагӕмӕй цыппӕрӕммӕ. Фӕлӕ фӕндзӕм, ӕхсӕзӕм, ӕвдӕм кълӕсты куы ахуыр кӕниккой, уӕд хорз уаид ӕви нал хъӕуы? Мӕнмӕ гӕсгӕ тынг хорз у алы къласы дӕр. Ӕмӕ сӕ уӕд цыппар къласы онг цӕмӕн ныууагътой? Ӕвӕццӕгӕн, проект нырма проект у уымӕн. Йӕхи куыд равдиса, Йӕхи куыд равдиса, фендзыстӕм. Дӕхӕдӕг та зоныс шахмӕттӕй хъазын? Гыццылӕй тынг хорз хъазыдтӕн. Ме фсымӕр мӕ сахуыр кодта, фӕлӕ уый фӕстӕ как-то Айрох ис, нӕ? Ӕмӕ ныр сывӕллӕттӕ куы фӕхъазынц, зӕгъӕм, къласы, ды сӕм уӕддӕр дӕ цӕст фӕдарыс. Не смондаг вӕййыс, не рбадыс семӕ шахмӕттӕ хъазын? Вӕййы? Вӕййы, вӕййы ахӕм. Аслан, куыд хъазы Рита шахмӕттӕй? Рита Казбековна хорз хъазы шахмӕттӕй. Иу хатт-иу мӕхимӕ кафджы ахуыргӕнӕг уыди, мӕхимӕ дӕр ахъазыди иу гыццыл. Бузныг. Ӕмӕ йӕ зӕгъӕм, ды сбадтӕ Рита Казбековнаимӕ хъазынмӕ, уӕд дӕумӕ гӕсгӕ чи рамбулид, ды ӕви уый? Ну, хуыздӕр. Чемпион ӕз куыд рамбулдзынӕн? Ды кӕцы къласы ахуыр кодтай шахмӕттӕ? Первитӕй. Первитӕй цыппӕрӕммӕ, нӕ? Ныр та ахуыр кӕныс ӕвдӕмты. Ӕмӕ дӕ фӕндид ныр дӕр шахмӕтты уроктӕ куыд уой? О. Цӕмӕн? Уый тыххӕй мӕ адӕймаг кӕнӕ хъуыды, ну, куы хъуыды кӕна, уӕд ахуыр дӕр хорз кӕндзӕн. Мӕ уым дӕр уыдзысты йӕ хъуыдытӕ ӕмӕ уым дӕр хорз хъуыды кӕндзӕн, мӕнмӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ ныр цыфӕнды предметӕй дӕр арфдӕр хъуыды фӕкӕныс, ӕви ӕрмӕстдӕр математикон предметтӕй? Ну, алы урочы дӕр арф хъуыды хуыздӕр кӕн. Хуыздӕр. Ома дӕхиуыл бамбӕрстай, шахмӕттӕ дыл хуыздӕрдӕм фӕзындысты, уый? Рита, цыдӕр зӕгъинаг дӕ? Мах скъолайы цалдӕр азы размӕ фӕзынд вообще уыцы проект. Уыцы проект. Не скъолайы разамонӕг Салбиты Иринӕйы хъӕппӕрисӕй. Ӕмӕ ныййарджытӕ тынг разы уыдысты уыцы хъуыддагӕй. Мах ӕртӕккӕ кӕнӕм горӕтаг скъолаты кой, растдӕр зӕгъгӕйӕ та сымах дӕнцӕгыл, фӕлӕ уыцы проекты хӕстгонд цӕуы ӕгас республикӕйы дӕр. Ӕмӕ ме мкусджытӕ уыдысты Цыколайы. Ӕмӕ кӕддӕр ам та куыд цӕуынц шахмӕтты уроктӕ? Фӕнды уӕ базонын? Базонӕм. Табуафси, иумӕ сӕм бакӕсӕм уӕд. Бакӕсӕм. Ацы къорды сывӕллӕттӕ ахуыр кӕнынц шахмӕттӕй хъазыныл, архайынц хъазты лыстӕг сусӕгдзинӕдтӕ базоныныл. Цымыдисӕй хъусынц сӕ ахуыргӕнӕгмӕ. Йӕ алы дзырд дӕр ын зӕрдыл бадарынц, цӕмӕй дзы спайда кӕной фӕстӕдӕр. Се хсӕн Датеты Сӕрмӕт дӕр ахуыр кӕны цыппӕрӕм къласы. Сӕрмӕты рагӕй фӕндыд шахмӕттӕй хъазын базонын, ныр ын ахӕм фадат фӕзынд. Кӕд цыбыр рӕстӕг ахуыр кӕны ам, уӕддӕр бирӕ хъуыддӕгтӕ базонын йӕ къухы бафтыд. Шахматти берӕ чидӕртӕ базудтон. Например, ке ферзь ӕй тӕккӕ хъаурӕгиндӕр фигурӕ. Парти ку райдайа, уӕд ходгӕнгӕй мӕнӕ хатӕн. Къорды сты дыккӕгӕм, ӕртыккӕгӕм ӕмӕ цыппӕрӕм кълӕсты ахуырдзаутӕ. Семӕ кусы фӕлтӕрдджын ахуыргӕнӕг Гуцъунаты Юри. 16 азы дӕргъы архайы сывӕллӕтты шахмӕттӕм ӕмхиц кӕныныл. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй шахмӕттӕм ахӕм ӕргом кӕй аздӕхтой скъолаты, уый йын тынг ӕхсызгон у. Сабитӕн ацы спорты хуыз ӕнӕмӕнг хӕссы стыр пайда. Сӕ память шахмӕттӕ развивать кӕнунцӕ хъӕбӕр хуарз, сӕ логикӕ дӕр, сӕ мышление дӕр, удта усидчивый дӕр кӕнунцӕ. Шахмӕттӕ хъӕбӕр берӕ гъуддӕгтӕбӕл ахур кӕнунцӕ, цӕмӕй уонцӕ лӕмбунӕг, еума хатт дӕр зӕгъун, цӕмӕй сӕ уроктӕбӕл дӕр фулдӕр бадунцӕ. Сывӕллон цас раздӕр райдайа шахмӕттӕй хъазынмӕ арӕхсын, уыйас хуыздӕр уыдзӕн, зӕгъы Юри. Нӕ базонынӕй ӕмӕ нӕ сарӕхсынӕй мачи тӕрсӕд. Алли гъуддаги дӕр бауарзун гъӕуй любой вид дӕр. Ку нӕ уарзай, уӕд насильно ба куд фӕццӕгъунцӕ, нечи си рауайдзӕй. Желание имӕ ку сувӕллонмӕ, уӕд нӕ базонунӕй тӕссаг нӕй. Так что любой сувӕллон дӕр ахӕсгӕ хъӕбӕр хуарз кӕнуй, ма ӕ ахурбӕл дӕр, алли гъуддагбӕл дӕр, ӕ поведенибӕл дӕр, алцӕбӕл дӕр комкоммӕ сбӕрӕг уй. Сабитӕн ахӕм уавӕртӕ фӕзындысты федералон программӕ «Современная школа-йы» нацпроект «Ахуырад-ы» фӕлгӕты. Нӕ республикӕйы 110 ахуырадон уагдоны фӕзынд шахмӕтты уазӕгуат. Уый руаджы ацы спорты хуыз парахатдӕр кӕны, стӕй йӕм сывӕллӕттӕ дӕр рӕвдз фӕцахуыр вӕййынц. Уазиты Зӕлинӕ, Хуасдзауты Алинӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Аслан, тынг лӕмбынӕгӕй каст сюжетмӕ. Сымахмӕ дӕр ахӕм уаты фӕцӕуынц уроктӕ? Афтӕ вӕййы. Афтӕ вӕййы? Афтӕ у. Сымахмӕ дӕр ис фӕйнӕгыл шахмӕтты фӕйнӕг? Алкӕмӕн дӕр ахуыргӕнӕг бацӕуы ӕмӕ хицӕнтӕ алкӕмӕн дӕр ӕвдисы. Ӕмӕ уый хорз у, алкӕмӕн дӕр хицӕнӕй кӕй амоны, ӕви куыд урочы, афтӕ се ппӕтӕн дӕр иухуызон амонын хъӕуы? Афтӕ дӕр мын хорз кӕсы, афтӕ дӕр мын хорз кӕсы. Иумӕ хицӕнӕй бацӕуӕм, афтӕ адӕймаг хуыздӕр хъуыды кӕны. Алыхуызон сусӕгдзинӕдтӕ, нӕ? Рита, дӕу та мӕ цы бафӕрсын фӕнды? Ацы программӕ куы сфидар кодтой ӕмӕ республикӕйы скъолаты куы байгом кодтой шахмӕтты уазӕгуат, кӕд ӕй раст бахъуыды кодтон, уӕд цы ахуыргӕнджытӕ амонынц шахмӕттӕ сывӕллӕттӕн, уыдон тренертӕ не сты. Сты райдиан кълӕсты ахуыргӕнджытӕ, физикӕйы, математикӕйы, физруктӕ, чи арӕхсы шахмӕттӕй хъазынмӕ, уыдон. Дӕумӕ гӕсгӕ, уый хорз у ӕви сӕрмагонд тренертӕ хъуамӕ уой? Сымах скъолайы та Мах скъолайы уыцы предмет хӕссы ӕрыгон ахуыргӕнӕг Бетанты Феликс. Сӕрмагонд курсытӕ фӕцис ӕмӕ шахмӕттӕй ӕмӕ сывӕллӕттӕн зӕрдиагӕй дӕтты йӕ зонындзинӕдтӕ. Ӕмӕ дӕумӕ гӕсгӕ йӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Уый фаг у сывӕллӕттӕн ӕви? Фаг у, райдайӕн кълӕсты. Тынг дзӕбӕх у сывӕллӕттӕ. Хорз ахуыр кӕнынц, зӕрдиагӕй ахуыр кӕнынц. Аслан, дӕумӕ та куыд кӕсы, фӕндид дӕ ахуыргӕнӕгимӕ нӕ, фӕлӕ шахмӕттӕ тынг-тынг хорз чи зоны, ахӕм тренеримӕ хъазын? Цӕмӕй дӕ сахуыр кӕна. Ерма дӕ цы базонын фӕндид шахмӕттӕй? Афтӕ тынг зын ӕвдис, айдӕр хорз ӕвдисы. Хорз у, фӕлӕ ис ахуыргӕнӕг, ис та тренер. Ууыл чи ахуыр кодта ӕмӕ шахмӕтты ӕппӕт сусӕгдзинӕдтӕ чи зоны, ахӕм. Бынтон хорз куы базона, уӕд, конечно, там Уӕд хуыздӕр уыдзӕн. Хъазай уӕддӕр. Мастеримӕ. Ӕмӕ чи зоны, ӕрдӕбон Хъамырзаты Олег дӕр афтӕ загъта, иугӕр ныртӕккӕ сфидар кодтам шахмӕтты уроктӕ, иугӕр нӕм фӕзынди шахмӕтты скъола дӕр Ногиры, уӕд фылдӕр сывӕллӕттӕ ахуыр кӕнынц шахмӕттӕй хъазыныл, нӕ? Ӕмӕ чи зоны, уыдонӕй дӕр искуы рауайа Каспаров, Карпов. Карпов Ирыстонмӕ дӕр куы ссыди, фӕндыди йемӕ фембӕлын? О. Зоныс ӕй, чи у, уый? О, чемпион. Айрох дзы, ӕвӕццӕгӕн, нӕ? Чемпион. Шахмӕттӕй чемпион. Нӕ бӕстӕйы чемпион. Ды скъолайы, уый та? Уый та ӕгас дунейы. Ӕмӕ, Рита, дӕ хъуыды дӕр мӕ базонын фӕнды. Куыд дӕм кӕсы, ис нӕм шахмӕтты федераци, ис нӕм шахмӕтты скъола, ныр скъолаты амонынц сӕрмагонд уроктӕ, ӕмӕ фидӕны уый сывӕллӕттыл куыд фӕзындзӕн? Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ сӕ зонындзинӕдтӕ фӕуӕлдӕр уыдзысты. Тынг хорз хъуыддаг у. Ӕмӕ мӕн уырны, ацы уроктӕ хуыздӕрыздӕм кӕй фӕзындзысты сывӕллӕтты удыхъӕдыл. Ныййарджытӕ дӕр уыдзысты тынг Разы, ӕвӕццӕгӕн. Разы. Ома, дӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ афтӕ вӕййы, ома сывӕллон ӕрмӕст зонындзинӕдтӕ нӕ райсы, фӕлӕ удыхъӕдӕй дӕр фидардӕр кӕны. Фидардӕр кӕны уды. Дӕхиуыл ӕй банкъардтай, Аслан? О. Фӕфидардӕр дӕ? Ӕмӕ йӕ зӕгъӕм, исты уавӕр куы сывзӕры, хыл, хылмондаг, хылкъоппа исчи демӕ загъдкъахӕн митӕ кӕны, уӕд ахъуыды кӕныс ӕви ды дӕр исты маст ныхас зӕгъдзынӕ? Нӕ ахъуыды кӕнын. Ну, чидӕртӕ барӕй фӕкӕнынц, хыл фӕкъахынц. Ну, ага. Науи дӕр уӕззау зонд у. Уымӕ гӕсгӕ цӕуы шахмӕттӕ йӕ зӕрдӕмӕ. Ӕвӕццӕгӕн. Ӕвӕццӕгӕн. Тынг ӕхсызгон мын уыд, иугӕр скъолайы чемпион уыд, иннӕ скъолаты дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ис чемпионтӕ. Ӕмӕ, зӕгъӕм, республикон ерыстӕм куы рацӕуат, уӕд дӕм куыд кӕсы, рамбулдзынӕ? Бафӕлвардзӕн. О, дӕхимӕ уыйбӕрц ныфс ис. Ӕмӕ уый хорз у, Ритӕ, ӕвӕццӕгӕн, нӕ? Уымӕн ӕмӕ сывӕллон йӕхиуыл ӕнувыд куы уа, йӕ ахуыргӕнӕгӕй дзы ныфс куы уа, ома мын уый ноджы фылдӕр зонындзинӕдтӕ ратдзӕн, уӕд фидардӕр, удыхъӕдӕй, буарӕй дӕр ӕмӕ уӕззау зондыл хостӕй рӕзынц. Уый та у шахмӕтты пайда, нӕ? Мӕ зӕрдӕ дарын, ӕмӕ нӕм абон чи касти, уыдон дӕр нӕ ныхасӕй исты зонд рахастой ӕмӕ сӕ сывӕллӕтты разӕнгард кӕндзысты шахмӕттӕй архайынмӕ. Ууыл нӕ программӕ фӕци. Хӕрзизӕр.